Yumi mas lukaut long giaman bilong ol glasman na glasmeri. Toli, wasman, Jennifer, yupela kam. Kam, yupela kam, yupela kam na yumi bung pastaim sampela samting em misin insait long bilum bilong mi. 200 kina em misin, 100 kina mi holim. Em ya, 100 kina ya. Joki, yu man go sekim bilum bilong mi ya na. Mi no lukim mani bilong yu. Wasman, yu lukim tu o nogat? Mama, yu save long mi ya, mi klinpela mangi ya. Tuli, mani bilong baim pawa ya. Yupela toktok long mi, mi no save long mani bilong pawa tu. Yupela putim hap na toktok. Jennifer. Mama, honest, mi no lukim mani bilong yu. Yes, hello, sista, plis, mi nidim stret. Mama, yu traim long mekim wanem gen ya? Glasmeri em bai kam na sekim yupela ya. Husat kisim moni ya? Lusim nabaut ya. Yupela pasim maus na sindaun, sindaun. Yupela sindaun, sindaun. Yu putim long tebol. Nogat. Moning tru. Tenkyu long yu kam. Moni bilong mi lus insait long haus bilong mi olsem na mi singautim yu na yu kam. Tenkyu. Em wok bilong mi. Em isipela samting mi bai mekim. Yu givim mi buai na mi kaikai buai stap na bai mi tokim yu. Oke. Buai ya. Mi kisim wanpela nem pinis. George. George? Husat George? George. Mipela no save long em. Wanpela 100 kina stap kam. Mi bai tokaut long husat kisim. 10. 10 gen. Tok long sem o? Em tasol. Em tasol. Sem, sem, mipela no komplen. Sem. Sem, husat sem? Papa Ulia. Mama, hau na Sem bai kisim mani? Sem stap long Mosbi ya. Halo, famili, ol meri pikinini, yupela stap orait o? Ei, pawa kam ya. Mi go baim dispela pawa bil na pawa kam ya. Ei, na dispela 100 kina glasmeri kisim ya? Ei, mi no save ya. Ol glasman na glasmeri, ol giaman tasol.